Hey, ¿qué onda, gente de YouTube? En el día de hoy les traigo un pack de los mejores efectos de sonidos que usa Farfadox en sus videos. También les quería decir que estos son los únicos efectos de sonidos que pude encontrar. Pero no se preocupen, que en la descripción les voy a dejar más efectos de sonidos que les puede interesar. Y también les voy a dejar un tutorial para aprender a editar igual que Farfadox. Pero primero les voy a mostrar todos los sonidos que estarán en la carpeta de descarga. Y si este video tiene el apoyo suficiente, haré una segunda parte. Pero obviamente me costará mucho trabajo encontrar esos sonidos. Así que dejen sus likes y suscríbanse si no lo están. Huh? Nope.